Khai le, i tanu Genevieve hong sam dih uh. Hia om ngei pa, bang a hia? Aw ka tanu Genevieve aw, tun ko na nu le na pa zong teek lam manawh ta. Nang lah gamlapi ah pasal hong neihsan ding na hih manin cidam a kimuh kik ding zong gen thei om kei. Bangbang hitaleh na omna peuhpeuh ah hong piangsak Pasian mangngilh kenla, ama na bek sem in aw. Hi mah ei ka tanu, na pa cih bangin gamta in aw, vangam bek ah i kimuh theih nang thu kingetsak ni aw, Genevieve. Count Secret, nang pen a muanhuai mahmah ka makpa hi ta cin a, leitungah ka neih lian penpen le ka it penpen ahi ka tanu, nangma khut sungah hong pia ta ing ei. Na zi bang bek hi lo, na sanggam laigui zom bangin ngaihsutna tawh na khempeuh na makaih inla, amah na kep ding lungkim tak le muang takin na khut sungah hong pia ing ei. Hi mah ei, nu le pate aw, nong muanna bangun ka it Genevieve tawh ka na nungta khawm ding uh hi. Nu le pate nong itna laigil uh tun a thei panpan lah ka hi mawk a. Genevieve aw, bangmah lungkham nang om kei. Na maban ding ka ngaihsut teh, na mai-ah vai lianpi le gualzawhna in hong ngak cih tel ing. Nak hih lua, ka tanu, tua upapa hong gen mah bangin hi sam ei, ka la hun lang beibei ta. Hunte pai hanan ahih manin zekai lo kha leu cin paita mai aw le maw, paita uh. Kong it nu le pa, mangpha man ni aw le. Khai le, na na dai unla, kumpinu thak Genevieve in gennop pawlkhat nei ing ci ahih manin ah daitakin ah na na ngai vo. Khai le, a ithuai khua le tuite aw, na vekpi un Pasian min tawh khut hong len ing. Kong gennop thu in galkapte le kumpi nasem khempeuhte khasum a zah khatin khang ding a. Tukum a kipan siah kikai nawn lo ding a, gentheite tungah an le tui singkhuah a kipan a mawkna in pia-in kihuh ding hi. Kumpipa Count le a zi Genevieve. Hun sau ta e! Hun sau ta e! Kumpipa Count le a zi Genevieve. Hun sau ta e! Hun sau ta e! Aw, tu laitak ka lungsim ah buaisak a lian penpen ka ngaihsutna ah, hih i khua i tui ah mipil hong koici pian ding, misiam hong koici khankhiat ding cih ka ngaihsutna a lian penpen. Ka laisai Genevieve, kumpi inn sungah tonu na suah zawh kha khat khawng bek hi pan a, hih zah a ka khua ka tui ka gam ka lei ka minamte nong deihsakna le amau nang hong muhte a thangah zia mahmah uh ka muh takteh lungdam taktak ing ei mataw. Kong it U Khon, na takpi hileh ut sam ing ei. Kei hanga hih i khua i tui khangto ding hileh bel kumpinu ka hihna hih ka dinmun in pen manpha mahmah cih pen bel gen thei lian ing ei maw. Genevieve, tua bangah thu khawng nong gen tohtoh teh na mel bang vantung mi zen hoih hong sak tektek mai maw, gen dan ding bang thei kei zen in. Kumpipa aw, na ci na lu dam ta hen. Bang thu mah hia lawm? Kumpipa Khon aw, Muslim gal hong tungin Moors pawl in Spain gam le Piantit gam dong la khinin si le nai tampi luang khin hi. Tua ahih manin Piantit kumpipa in tuzan mahmah in kumpipa Khon le a galkapte in hong huh theih nadingin thu hong zasak hi. Tuzan in e, aw, aw, u aw, thu um lo mite suksiatin thu um mite om ding maw? Genevieve, thu um lo mite hangin ah lungkham zenzen ken. I Pasian a nungta Pasian hi. Tua mite khut sung pan hong honkhia lah ding Pasian sa na hi a. Hei lawm, tangvalpa, galkapte kiangah tu mahmah in gal sim dingin a kithawi nading uh va gen inla, i gam upate zong thu kikupna munah a na omkholh nadingun na na samkhol o. Hi hen aw le kumpipa. Aw, dama i kimuh nawn loh ding ngaihsun thei kei sing e. I Pasian in a nungta, a gualzo Pasian hi, lungkham ken aw. Bangbang hi ta leh. Koi diu. I upaten zong hong ngaklah kha leh va pai ta mai ning aw. Kumpipa, na ci na lungdam ta hen. Khai le, thuthak khat za vat hangin. Thu um lo mop mite do dingin kua teng kuan a, ka om loh kal kuan ka kumpi tokhom pan thu vaihawm ding cih hong theisak nuam a kong sap hi. Ka na geel danah i upa Muan Hul in hong zui henla, galkap mangpa Golo pen kei tang ding na na ding henla, Draco in ka zi na cinsak hen cih ka geelna hi ven. Hoih na sa uh hia upate? Hoih mai, kumpipa, nang cih bangbang hi. Khai le, Pasian le i gam a dingin na kuankhiatna nang Pasian in hong ompih ta hen. Aw, na puan ding le na tem ding. Genevieve, bang dia tua ci om na hia? Kei thanem lua lo ding maw? U Khawn, hong kilehkik kei lecin kei bang na suak ding. Genevieve, Pasian phalna om lopi-in kuaman bangmah cih zo lo ding hi. Cidam a i kimuh theih nadingin thu hong na ngetsak den aw. Thu hong na ngetsak den in aw, Genevieve. Aw le u, dam o, mangpha. Pian o le, va pai ta nung aw. Ka Topa, ka Pasian, ka it ka U Khawn omna munah vantungmi galkapten a na cin nadingin thu pia inla, gualzo takin hong ciahsak in ci-in thu kong ngetsak hi, Topa ka Pasian aw. Genevieve, dongzuan tuak si cian le. Golo la na hia, bang a hia? Hiah hong om leng a ciang pai. Hiah om leng e, zum thei ve. Genevieve aw, kumpipa thu tutan vei i zak loh pen si in um ing. Nang, hih zah a mel hoih khangno khat pen meigong ding cih kong ngaihsut ciang ken hong phal keng, hong ip lah ing. Na pasal, i kumpipa Khawn hong ciah kik khak zenzen le zong i nih in kithukim in. That leng hi lel lo hiam? I thah nop kei le zong i gam sung pan not mang leng hi lel lo maw, Genevieve? Kei thu neih nai lo maw? Golo, ka pasal cidam a hong ciah ciang ken ka dawn kei le zong i gam le i mite in na dawn ding cih thei lo na hia? A si zenzen le zong nang tawh ka kiten cih thadah ka muhna om ding zong hong deih bek keng, Golo, paikhia o, manlang tak. Aw, tua dan hi zaw maw? Na kisik kha de aw, Genevieve, kisik ken aw. Draco! Draco! Oi, bang hia Tonu? Hong pai pak di ve. Haw, hih lai, na pu Khawn va piaksak in aw. Hei, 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 Draco, nang i Tonu kha na bang hih, bang hih? Ya! Hong pai di vo, hong pai di vo, u le nau sanggamte, hong pai di vo, ya. Draco in i Tonu na mawhpih in, ka mit tawh ka muh tak ciang ka ci nang ciang lo in na that ding e. Hai le, galkappa, thonginn mial sungah hih i Tonu Genevieve a mawh ahih manin na na koih di vo. Hi hen aw le galkap mangpa. Khai le kumpipa lai hong at dih ning ei. Galkappa, hih kumpipa a manlang thei penin thuzaksakna lai va pia dih o. Hi hen aw le galkap mangpa. Kumpipa Khawn aw, na khansau ta hen. Nang a dingin lai Golo in hong puasak ei. Bang thu teng ahi tam maw? Kumpipa aw, ka khan sungah hih bang thu ka tuah ngei loh leh gen ding nangawn a kilawm ka sak loh. Ahi zongin gen loh hong phamawh ahih manin hong gen ing. Upate, deklam tuktum zong galsuak a cih bangin, i muan penpen, muan a bang lo ka tonu Genevieve pen na lupna tung tektek uah na zi an cing dinga na koih Draco tawh a mawh laitak uh ka mu kha a, hih bang mi citak lote hangin heh lua ka hih manin Draco a phualah ka that hi. Ka tonu thonginn mial sungah na koih ing. Ka tonu tungah nang koici thukhen ding cih ngakin ka om hi. Lai-at, na galkap muan Golo. Aw, kong muan Genevieve, Ka lamet kammalte, ka muhnop na ngaihbannate, zakcim loh na tongsuah khumno koi-ah om ta ahi a? Genevieve, nang hanga a kitam ka lungsim dampih zo nawn ding ka maw? Bang dia naupang melmawl banga om mawk ka hia le? Ka tunga hong mawh mite a sih ding mah hi lo hiam? Genevieve, a si ding mah na hi hi. Hei, kamtaipa, a kin thei penpen in va tai inla, Golo kiangah hih bangin va gen in. Hian aw le, kumpipa. Genevieve, kei tawh kiten ding ngaihsun zo nai lo maw? Na khensat theih ni-in hih khuamial thongpi sung pan ken hong lakhia ding ka hi aw. Golo, nang tawh ka kiten sangin hih thonginn mialpi sungah sih ding ut zaw lai ing. Genevieve, mihing mel zong na sut lohpi tua ci pau kei ve. Eh, Golo, hih zah a ka gentheihna nang hang ahih lam thei lo na hia? Thei mah veng aw, thei mah veng. Kong it luat mana hih banga kong bawl hi. Kiteng leng na ut bangbang ken hong koih thei hing. Na melsiatna khempeuh zong nungak pawlkhat i phak zawh loh zah dongin ah ken hong hoih kiksak ding hi ngei, Genevieve, ngaihsun dih o. Golo, nang bang mi tawh ka dam sungah kiteng ding hong sa na hia? Pasian mitmuhna diktat theih nading ahi zawk nak leh hih kumpi inn sung ahi lo thonginn sungah om ding teel zaw ing. Aw, hi zaw maw? Nang thuthu ahi kei ding maw, Genevieve? Aw, ka ta, nunnop khuavak mu kha lo ding, khuavak mu ding nong piangkhia maw? Topa, nong piak ka tapa, na biakinn sung nangawnah ap theihna thupha ka neih loh nong theih bang hi. Kepzawh nang bangmah nei keng, nau kong ap hi. Aw, ka ta, na min ding Doris ci ni aw. Gentheihna sung pan hauhna cihna ahi hi. Nauno Doris, Doris, nui ve, na nuih sung bek mah ka lungnopna hi ven. Nui ve, Doris. Hei lawm, Kunz le Ken va sapsak dih o. Hian aw, galkap mangpa. Dam maw, galkap mangpa, bang thu om a hia? Aw, nong tung ta maw? I kumpipan a zi Genevieve thah dingin thu hong pia ahih manin, tuzanin a nu ta un, na na that un aw, na thei uh hia? Hian aw, galkap mangpa, na sem nung ei. Hei, lungkhamhuai mah ei, hih laikhak zong hong en kik dih ning ei. Upaten deklam tuktum galsuak a cih bangin, na muan mahmah na zi le Draco a mawh laitak ka va mu a. Kumpipa, damdam maw? Tulai bang thu om ahia? Golo tung pan ka zi Genevieve le ka mi muan mahmah Draco lumkhawm cih thu ka zak teh, heh lua ka hih manin ka zi Genevieve ngawng tan dingin Golo thu ka pia hi. Mawk aw, kumpipa, khial taktak ni ci ei. A pianzia a hoih mihing khat pen thakhat thu in khial khavat cih om thei lo hi. Hih pen migilopa Golo hong bawlsiatna mah hi ding hi. Kei aitanga ka muan mahmah a ka koih Golo tua bangin gamta ding ahi maw? Tua zahin hong bawlsia sam ding ahi a? Aw, kumpipa Khawn aw, bangmah thei nai kei teh hong ci leng lah kumpi khat na hih manin, leitungah ka pianzia kum tam veve ta ka hih mah bangin, theih le tuahkhak thu ka hau a, tuate lakah a lauhuai penpen thu in kong it taktak hi ci-a, hong it taktak tawh a kibang, a kibawltawm, hong mawk phatphatte ahi cih na theihsiam nangin kong gen nuam hi. Genevieve a mawk tat leh a mawh gawp dingin ka um kei hi. A tua cih khak phial leh zong amah sangin kei ka lu hong tan zaw in, tua ahih manin kong gente um inla, Golo in a thah loh nang nawhvai khak in. Aw, upapa, tua bang na cih leh zong ka kithukuppihte lakah a upa pen hi ve cin, a kin thei bangin Golo laikhak kik leng hi lo diam a taw. Tangvalpa, hih lai a kin thei bangin Golo va piaksak ve le maw? Hi a no, kumpipa. Aw, ka tonu, ihmu ta maw? Ihmu nai keng e, bang ahi a, kua na hi a? Keimah balte hi ing e. Bang ahi a, bang thu ahi a? Tonu, migilopa Golo haikhemna tawh kumpipa in nang le na ta thah dingin thu hong pia ahih manin, tuzan na ngawng kitan dingin tua mai-in bang hong vaikhak ding na hiam? Tonu aw, kong huh theih ding om hia? Aw, hi maw, ka nau Betty, tua ahih leh laikung khat, laidal khat le meivak laksak pak ve. Ho le tonu. Hih ka lai-at pen galsimna pan kumpi khawn hong ciah teh, nangma khut tektek tawh na piaksak in aw, Betty. Aw le, tonu. Aw, Topa ka Pasian, na vaihawmna sungah ka nu ta un hong ki-ap zel ung. Hong hehpih in maw Topa, nangma deihna bangbang hi ta hen. Tho, tho, paikhia. Genevieve. Ka Pasian, hong huh aw. Koi, naupang hong pia. Aw Topa ka Pasian, kei ka si hang phamawh kei. Hih bangmah thei lo naupang no khat tungah namsau a kingak ding Topa, hong phal keng e Topa, hong huh aw maw. Zangmah tharah koi naungek. Sanggamte, dakto unla, vantung lam en dih ve vua. A mulkimhuai na nasepna uh mu dingin khapi in hong suget ta hi lo maw? A mitdim min zong hong en ngam nawn lopi. A mai meipi tawh a tuam ta ve. Aw, khapi hong tan simin a mulkimhuai na khutma uh hong kilang ding hi lo maw? Na za uh hia? Tua huihte in khialhna a nei lo a kithat ding nutate hong mulkimin hui bang mau ta hi lo maw? Aw, ka Pasian, khialhna a nei lo a kithat ding nutate migilote khut sungah hong phal na maw? Aw, ka Pasian. Aw, Kuns, Kuns, thuak zo nawn keng, kitamkham ning, thuak zo nawn keng. Mawh nei lo hih nutate i thah sang, hih gam mangtulakah koihcip leng hi lel lo maw? Hi lo ve. Gulu in hong thei leh nak lauhuai mahmah ding hi. That ding hong cihsa ven that ni. Hi kei, lawm aw. Thu khat thei ing. Na ui Go in a si i tem tungah tat in, a mit khelkhia in, Genevieve mit hi ci leng. Hoih inteh, mihing khat sang nang na ui tal it zaw maw? Tua leh Genevieve kiangah pai in ah va gen leng hi lo dia. Genevieve aw, nong kilak kik nawn kei nak ding leh hih gam mangtulakah kong koih ding uh hi. Tua pen ko hong huh theih tawpna ahi hi. Lungdam tak i ngei le sanggamte, Topan thupha hong pia ta hen aw. Galkap mangpa aw, nong sawl bangin kumpinu Genevieve ka va that khin ta uh hi. En in, na mittang a si ka tem vuah zong bang lai hi. Paikhia! Genevieve min ka zakna gen kha nawn kei sin ua. Tua Genevieve na thah uh hang kei a dingin bang phattuamna om a hia? Genevieve min a lo kha peuhmah hong that mang ding hing. Paikhia un. Aw, Genevieve, i kitenkhak leh cia lampi tuamtuam tawh ka hanciam hi ven. Nang tun hong sihsan ta maw, Genevieve? Na inn kik theih nang hileh ka khutme khempeuh zong pia ngam ing. Aw Genevieve, keima ginat loh hang hi zen mah tawh Genevieve, khial tak ing ei. Gim lua si nge maw? Topa, a lauhuai namsau pan nong suahtaksak bangin hih gammang tulakah zong hong kem zel in aw. Nong ompih nak leh lau nang bang om ahia? Aw ka ta, i omna mun lem nawn kei, kisuan zel ni aw. Gim kawikawi si hang e le. Ka ta, en dih ve, en dih ve. Hua takah suang huam khat om. E, i en ding. Pasian nong piak ahi ve le. Pai zel ni aw. Ka lai sai, a sungah hon op ngel ve le. A lai tui bang luang sialsial lai. Tui dawn ni aw. Lim si e le. Aw, ka Pasian, ka nu ta vua ka gentheihna uh nang hong mu mate. Mihingte na bawlcil limin a silh a ten, a nek a dawn na vaihawmsak loh om kei mate Topa. Aw, hong mangngilh ngei kei in aw, ka Topa, ka Pasian. Golo kianga kamtaite zong hong tung hak si e le. Hong tung dek ta sam lo dia. E, hua takah hong pai ta. Kumpipa, na khansau ta hen, na thupiaksa bangin kumpinu na that khin ta uh hi. Aw, dah na ngei maw? Sialtat nunga sialdai kai pa lah ka hi a. Khai le, kumpipa, khial kha hang cih ding sim loh gen ding om nawn kei. I gal sim lah zo hi ta i hih teh ciah ding gel leng hi mai lo dia. Ka lai sai, i gam ka tun ciang meigong khat banga ka om ding zong ciah thadah sam ei. Bangbang hi ta leh i galkapte kiangah a ciah dingin kithawisak mai ve le. Nang bel ka kiangah om den phot in aw. Ka lai sai, hih omna sazuk kua lah ahi a. En ve, hiah sazukpi khat hong pai. A nawi zong gau si e. Aw, Pasian tung lungdam ko ni aw, tawng. Topa ka Pasian, ka nek ding dawn ding uh hong sik hong pia na hi. Gilkial nawn lo, dangtak nawn lo dingin nong koih hi. Jesu min tawh lungdam kong ko hi. Amen. Ka lai sai. I kumpite hong tung ta den. Kumpipa. Nuam le nuam hang ei, dah le dah hang ei. Ka lai. I kumpinu Genevieve hong mah siang ei mataw. Ka lai. Nuam le nuam hang, dah le dah hang cih ding sim loh om kei mataw. Khai le, kumpipan kong teng khak un la, kuamah vakkhia kei un ci ei. Kumpipa aw, kong lut thei dia? Hong lut o. Kumpipa aw, ka tonu a kithah ding zana hong sih vaikhak gen ding le hong laikhak hong pia dinga hong pai hi ing ei. Aw, hi maw? Hong it napi ing, ciampel lo itna tawh kong ngak hang. Hong it ing zong hong ci ngam nawn keng, U Khawn aw. Thonginn sungah suangpek dap phahin hih lai ka ngat hi. Hih lai na ngah laitakin ka pumpi han sungah omin ka kha ahih leh Pasian kiang tawlnga ta ding hi. Nong mawhsak keina pen Pasian mai-ah maipha ngah veve ding hi ci-in han sung ka lut dongin kong gen ngam hi. Mawh nei lo nu ci-in leitung paisan ta ding ka hih manin ka lungkim. Kong it U Khawn, kei hangin lungleng nawn ken, nang kong hehpih zaw hi. Bang hang hiam cih leh migilote ut banga khemsa na hih banah na zi na ta thah ding ciang dong thu na piak pen thuman taktak thei lecin Genevieve hong lunggimsak lo ding hi teh. Thuman na theih ni ciangin kisik ken maw? Hong it mah teh nong itnate thei napi-in ka si ding hi. Kong it ka pasal aw, nang mawhna bangmah om kei, Pasian geelna bang hi inteh. Ahi zongin na lungtomna pen na khel zawh nang hanciam in maw? Pasian kiangah mawhmaina ngen inla, midangte tungah na lungtomsak nawn ken, ci-in hih thu kong vaikhak hi. Ka pumpi in bangzah takin haksatna thuak ta se leh, ka kha in Pasian kiangah lungdam thalawp takin tawlnga ding hi. Tua lai munah nong tun theihna hanciam inla, vantung kongkhakpi ah nong it pen keimah Genevieve in hong dawn ding hi. Tua munah samgi bang khenna om nawn lo ding, noptakin tua munah kimu kik ni maw? Ka nu le ka pate itna tak tawh kei tangin hong kepsak in. Ka pianzia, ka sihzia, a ni a khate limtakin na zasak in maw? Mawh hong cipa Gawlu zong a mawhna na maisak in, a hai luat man ahi hi. Ka ngawng hong tan tegel zong mawhsak tuan ken, tungsiah kipiakna tawh a sep ding uh ahi hi. I muan i suan bel ahi Draku zong a zi le a ta hoihtakin na khansuah in, tua banah nungakno Balti zong ka cihmawh laitakin hong huh tawntung ahih manin na mangngilhsak ken maw? A tawpna ah i khua i tui ka nuntak lai-a hehpihna le ngaihsut siamna tawh na kep mah bangin na maban zom inla, pa dinmun na hih lam mangngilh ngei ken. Mi mawh hi kha zenzen leng zong Gawlu mawhmatna tawh si ding ka hih manin ka Pasian mai-ah midik ka hih lam ka kithei hi. Ka sih ding nitakin hih lai hong gelh ka hi hi. Dam ni, lai-at, nang a ding sihna ding dong ciang ciampel lo hong it Genevieve. Aw ka Pasian, itna man tawh kei hong it ka zi ka ta, ka hai luat manin si hun lopi-in sihna khuk lam zuan uh maw? Aw Gawlu, nang hanga hih thu teng hong piang. Na maizum lo hi a, ka hehna la hong sang tektek a, hong that vet mai ding ka hi a. Khaw lo, khaw lo. Thu kigen khin nai lopi a kimawk thah cih bang om thei kei. Gawlu, bang dia hih zah a hong gen theisak na hia le? Na neu lai pek pana ka nu le ka pa'n hong na keptoh mana mihing a suak hi lo na hia? Bang hang hoihna khempeuh siatna suahta zen na hia? Aw kumpipa, khial cihtakin khial ing. Na zi Genevieve pen ken hong iplahsak kha mawk ingin, ka kiten theih nangun lampi tuamtuam ka sat a, ka ngaihsutna tuamtuamte hangin amah a that kha hi mawk mah ing. Hong maisak o maw kumpipa, hong maisak o, khial lua ing, khial lua ing. Aw Gawlu, na lampi sial buaina sau na lawmlawm e maw? Ken zui zo nawn keng. Bangbang ahi ta zongin nang pen hong that kei ningin, kum 6 sung beek peuhmah thonginn sung nang a hisak ni. Thonginn sungah na na om phot mai in. Vantunga om kote biak ka Pasian, hih a lauhuai dipkuathuai gammang tulakah ko nu ta nong kepta zen Topa, nuam ung mate Topa. Pa aw, ka nek ding ka dawn ding uh nangman tuni ciang dong hong sikteh, ka dik ding huih siangthote nangman hong sikteh, lungdam ing Pa. Tuhin ka mailam tampi tak a sau zaw in om lai hih manin Pa aw, nangman hong honto hong ento lai in aw. Topa, nong piaksa thuphate kicing hi ci-in na hehpihna phatin lungdam ko-in thu kong ngen zel Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hong it Pasian tawh kiho kai ve. Pasian in hong it hi cin bangci a kapkap hia nu? Pasian tunga lungdam lua a, lungdam ko a a kap kai ve bawi. Khai le Bawi, nang hian a om in aw. Nuna ka pai ding na ya. Yan nek ding khawng va zong ni ngei Bawi. Ka laisai khawng ka pa gam hi zen a mate. Ehe, hi thei minte khawng limtuak si e le. Topa, nang ko nu ta an ding hong pia mate, limsinte maw. Ehe, hua lai bang om pak sai a le, ka laisai bang hi peuhmah le. Nui. Ehe, tuuno vun lah hi mawk a, nui, gamhingte nek bang hi mawk ve aw mate. Ka pa ganhing note hi ding a. Aw, nang tuuno aw, na dam lai, na hin lai hong lap kha leng, ka nu ka pa dam lai maw, thei nuam mah hi veng maw. Ka nu ka pate damna, dam lohna thu ka zak loh sawt ta a, hong dong nuam mah hi veng maw. Ka laisai, hih munah hih ci khawlkhawl leng hoih kei maw kin ci ei, ka ta zong a gil na kial ding a. Khai le, hih savun zong a puan ding puak ning in. Hih theite zong ama an ding mah ka zon hi maw kaihte, ciah phot leng hi lo ding ahi a. Ehe. Hua zong hong gah let kei ve le. Hong dawn nuam ngel hi lo dia. Doris! Doris aw! Nunau tung ta maw, bang puak ni a? Ya, na puan ding le i nek ding thei hong puak ing e. Nu kia ding maw, nuam siang e. Nuam mah hang e, Topa hong pia kai ve, Topa tung lungdam kohna nei ni maw lawm. A nungta ka biak ka Pasian, tuni-in na tano silh ding hih tuvun nong piak manin ka lungdam uh hi. Topa, ka nek ding uh zong hong pia lai na hih manin hehpihna phatin lungdam hong ko ing Topa ka Pasian aw. Amen. Aw, thudik thuzuau kan se lo a, golo hanga ka zi ka ta ka va thahsak hai na lawmlawm ing e maw? Kumpipa, bang peuh ngaihsunsun na hi a, na zi hong vaikhak bangin khua le tui a ding vaihawm ding khempeuh le nasep na bawl ding bek mah ngaihsutpi in nei zaw in, na lungnop theih theih nadingin gam sungah sa va beng leng hoih sa veng aw. Upa teng lakah zong kong muan pen nang hi ve cin, kei a dinga hoih na sak pen ken zong sep ding mahin geel pah ing. Bang hun ciang kuan leng hoihsa na hia? Na hoihsak hun hun hi lel ei, kumpipa. Kei hoihsak hun ahih leh phalbi tawp vuk kiat khit lam hi leh hoihsa veng aw, nang e bang na ci ngaihsut a? Tua hun ciang ahih leh zong na ngaihsut sut bangin geel lel ni. I tangval muante na hilh khol ning aw le, kumpipa, amau zong lawp thei mahmah ding uh hi. Hi e no le, na na hilh khol lo le maw? Doris aw, kei hih bangin nana leng a sawt loin hong sisan ta veng maw? No, si a cih bang a hia? Si a cih ciang maw, nak nawn loin na an ding khawng hong zong thei nawn lo ding, kei hong tang thei nawn lo dingin. Nu, kei neu lai luan, nu si keu. Bawi aw, hih sihna pen Pasian in hih leitung a samsiat a kipan a mihingte tungah a tun loh pelmawh khat hi a, ei nu ta ut thu in kham zo kei ni ei, Bawi. Nu, nang si lecin kei kua tuam ding? Aw, Bawi aw, na ompih ding gen ning maw? Hih ka zungbuh pen na khutah hoihtakin bulh den inla, mansuah ngei ken aw. Ka sih khit teh nisuahna lam manawh inla, paipai lecin khuapi khatah na pa gam kici dingin, tua munah nang pai leteh nang kumpipa tapa na hih lam hong thei le uh hong kidawn a, tua munah nang kumpi sem thei ding na hi ve. Khai Bawi, bangbang hileh gim lua mahmah ing ei, gim tektek ing ei. Hong ihmu phot dih ning ei. Si nai kei ken, phal keng. Khai le, ei sabeng pawl, honkhatin hua laisan takah na na pang unla, honkhatin hua laisan takah hong hawl phei henla, kei hih laisan takah na na om ning ei. Aw, hi hen aw, kumpipa. Hua takah sa khat tang kei vo. Sazuk piai maw le? Va en phei dih ning ei. Lamdang si e, kua khawng lah nei a le. Kei zong va lut phei dih ning ei. Kua na hi a, mihing lah na bang a? Bang hi na hi a i khawngah? Ka laisai lamdang si e le. Lah tang thei a, mihing na maw? Kong it U Khawn hi mawk lo na maw, keimah na zi Genevieve hi ing ei. Hong tum to aw. Genevieve lah na bang a? Genevieve, phuba hong lak sawm a i laisan tak khawngah sikhang kineih na hia? Bang hi na hia hih khawngah? Genevieve, sikha lah na hia? Galkap mi hangsan khat ka hi hangin han pai ding cih khawng le sikha tawh kimaituah ding cih ka lau penpen le ka kihtak penpen ahi aw. Genevieve, sikha in hong kineih ken. Paikhia. U Khawn, sikha hi keng ei, na zi Genevieve taktak hi ing ei. En dih ve, hong that ngam lo mi nihte hong hinkhawina a nungta, keima nuntakna taktak ahi ve. Genevieve aw tawh lah na kibang takpi a. Genevieve, ka zi lah na hi a le. Genevieve, aw, ka mawhna hong maisak aw. Ka mawhna hong maisak in aw, Genevieve, na pasal khial lua ing. Aw. Kong maisak ding na mawhna bangmah om kei, Genevieve, hong maisak in aw. Nu, pa kua ta hia? Aw, Bawi aw, kong gengen na pa hi ve. Nu, pa nang that ding maw? That lo ve. Nidang lai pekpek a kong gengen na pa ahi ve. Nu, tua na gengen ta maw? He, kong gengen pen ahi ve. U Khawn, i nau min ken Doris na ci. Nu, amah nang that ding maw? Hi lo ve. Amah na pa ahi ve. Aw, ka tapa. Doris, amah na pa hi ve. Pil zen mah si ta maw, na nu ta un. Bawi aw, i genkhiatnate na pa nong theihpih lo hi ven. Aw, ka tapa, Doris. Kei min phuah lo pian a na ki. U Khawn. Na pa gina lo mani me tawh ka ta. Cia ni aw, na nu ta. U Khawn. Hong pai aw, Genevieve. Cia ni aw, cia ta. Doris. Aw, na khitui teuh nu. Na pa gin lo na hang hi Doris. Pai aw, pai ni aw. Aw, ngaih no, Genevieve. I gam mite nong na dawn dih lo maw? Upate zong hua takah hong ngak. Sabetpite zong hua laisan takah hong ngak ei. Aw, aw, Topa, lungdam mah sing e maw? A sisa cia ka ngaihsut ka zi ka tate tawh nong kimusak. Aw, nuam mah sing e maw Topa, lungdam sing e. Topa, nuam ung ei. Doris, pai aw le, na nu tawh ciah ni aw. Gammang tu lakah gentheihna mu hangin i gam i tun ciang kumpipa zi le kumpipa ta suak ding na hi uh aw. Na pa tokhom ah tu ta ni teh. Doris, lungneu ken aw. Doris, lungdam siang e maw? Kumpipa hihte kuate hi aw? A si khinta ci-a i ngaihsut ka zi Genevieve le ka tapa Doris hi. Pasian in a nuntaknate uh gammang tu lakah na kepsak a, tun en a mu hi ta hang. Nuam mah hang ei. Ka zi zong Genevieve cina lua ahih manin Ama a kipuak nadingin tal bawlsak unla, tal tungah pua un. Khai le galkap, tangvalpa hiah ka tapa Dorei ci zong gilkial mahmah ding ahih teh tua ka sunsia bunga ka an puak leh ka mehte pia sin ua, amah zong a gilkial ding hi. Kumpipa tal man ta ung ei. Aw, hi ei le, na na dawm phei unla, na na koih vo. Kumpinu, hiah tal ah hong lum phei uh. Koi pai vo le, pon ni, pai le. Pon ni, aw, hi ei le. Damdamin na na pai un aw. Khai le, inn zong tung ta i teh, kumpinu i lam a hong koih phei unla, i gama siavuan, zatui siam doctor pute va sam dih uh, tangvalte. Aw, doctor pu hong tung ta maw? Hong tung ing ei, kei le kumpinu en dih ni ei. Hih lai santakah na na en dih uh. Ai, sai. Bangci na tha khawng a hoih hiam? Kha lai sai, ka et tak ciangin ah kumpipa patau ding om peuhmah kei. A lungzuang a, a khuangai a leh gilvah lo a, a thanem, a phu hong veipi le, a na kham tak peh le cin dam pah mawk hi. Aw, kumpinu, hong dam ta ve le, ka lai sai hiang tu dih uh, kumpinu. Ka lai tonu, ko hanga nang pen gamlakah sawtpi takin om, ka mawhna maisak in aw, khial taktak ung ei. Ka lai, Khun le Khen, note gel hanga a lauhuai gammang tulak pan tun kumpi inn sung a tung hi zaw ung ei. Mawhna maisak ding cih bang om kei, ka lungdam mahmah no tungah. Aw, Khun le Khen maw? Ei nu tateng, ei pa tateng hong sutuah. Amau hanga sih nading pana a suakta i hih teh, lungdam lua ahih manin, amau ading cihtak ta kei leh lungdam kohna hih na na piaksak o, kumpinu. Lungdam mahmah ei, vo Kun le Khen in hih na na tang vo mate, ka lungdam kohna uh hi ei. Nuam taktak ung ei, nuam mahmah si ung ei, hih bang piak zong kul het lo hi ven, ci dema kimuh lungdam zaw hang hi. Lungdam ei, Topa thupha hi mate. Na thei hia lawm, that kei ni ka cihcih a i thah loh. Tua lai-a nasep hoih i sep khak, tun a gah ki-at ta, en di ve letsongte tam peuhmah hi mawk lo maw? Hi mawk mai mah taw, nasep hoih bel a gah om mawk mah ei. Khai le, Pasian hong thupha piakna tawh, tuni-in i lamet ngam loh ka zi Genevieve le ka tapa Dorich i mitmuhin hong piakna le i gualzawhna lungdam pawi kham nuam i hih manin, zingciang pawi kham nading vai tawh kisai tangvalpa'n va tangkosak in aw. Hi in aw, kumpipa. Na ngai vo, u le nau a kuamah peuh. Zingciangin i kumpipa in gualzawhna pawi kham ding ci ahih manin, a kuamah peuh pai loh phamawh cih hong zasak ei. A za lo peuh na kigen sawn vo.